Scatter sign, please. Nice. Bagang! Isa pa. Bagang! Isa pa. Retrigger mo pa ulit. Uy! Uy! Yun, nabuo. Mabubuo yung mas. Ang kapal. Ang kapal nan, guys. Teka lang. Bagang! Isa pa. Bagang na naman, guys. Puta, binigay yun. Guys, mag-register na kayo dyan sa link na nasa pin comment, ha. Hindi pa binigay yun, guys. Uy, tumble, please. Okay, goods. 450. Isa pa. Okay. Connect. Nice one. Ang daming wild nan, 3. Bagang to, guys. Isa pa. Ang ina mo. 5959. Guys, exclamation point, notify. Yun. 2467. 3 ulit yan. Bagang 700. Isa pa. Connect mo. Ambol mo. Okay, may whale dyan. Kahit pa paano. Pada. Nice one. Buo ulit. Nice. Wild. Sa mask. Nice. Buo ulit. Retrigger mo pa, please. Scatter sign. Lahat. Bagang 8K. Scatter sign, please. Nice. Let's go! Anong ina, guys? Woo! Yakuza Honor for the win! 12 spin yan. Anong ina mo? Nice. Wild ulit. Please, bote. Bigay mo na. Please. Nice. Buo. Nice one. Maganda na to, guys. Nice one. Bagang. Isa pa. Bagang. Isa pa. Retrigger mo pa ulit. Uy! Shit! Sheesh! Scatter sign lang sa kalam, guys. Putong ino mo. Sapul. Hang ina, guys. Max win ba to, guys? Nice one. Bagang na bagang talaga to, guys. Exclamation point, notify. Mag-register na kayo sa link na nasa pin comment, guys. Alam nyo na mangyayari kasunod. Balato sa lahat ng magre-register, guys. Bagang sa pa. Woo! Bagang na bagang, only spin. Huwag mo na i-dead spin, ha. Bigay mo pa. Okay. Ang sarap, muntik pa magre-trigger ulit, guys. Exclamation point, notify. Mag-register na dyan sa link na nasa pin comment, guys. Habang naglalaro pa ako dito, mag-register na kayo, guys. Para pagkatapos ito, guys, bigayan agad ng balato. Pagka-register nyo. 10 spins pa. Bigyan mo pa, madami. Yung makakapal, para may wild. Putik naman. Uy, yan, 5. Oh, ha, 2K. Ayaw pa ibigay, ah.
Halimaw na yung multi natin, guys. Halimaw na yan. Halimaw yung multi na yan. Hindi mo pa. Konti pa. Nice one. Yung mask. Sayang yung mask. Yun, nabuo. Mabubuo yung mask. Ang kapal! Ang kapal nan, guys! Teka lang. Bagang! Isa pa! Bagang na naman, guys. Puki ng inamis. Puki ng inamis na yan. Puki ng inamis na yan. Tandaan bet 100k bigay. Yakuza Honor! Hangay na, guys. Unli spin! 33. Isa pa. 100k mo na. Sakto mo ng 100k. Nice one. Bagang! Espada ulit. Espada. Putang ina, muntik pa magre-trigger, guys. Max win ba to, guys? 100? Hindi yata max win to, guys. Nice one. Max win na nga ata, guys. Max win ba to? Max win na nga, 400 na lang ulang, guys. Woo! Thank you, Yakuza Honor. Bawi agad. Sarap mo naman. Ang ina, guys.